Jaga thai seklaimani patimungno twiwi kok banglaiwi nukhung khungnwini bisingo choprob laimani patimung. Patimungo sago dukhu mankha khaknwi bwkhakni khoroktham borok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Komolpur sakham nogo. Patimung Komolpur thanani Morachora amchaio. Jaga thai seklaiwi swkangni simino nukhung khungnwini bisingo kok banglaijak tongmani Komolpur Morachora amchaini Laxmi Charan Bhumji tei Sukanto Bhumjini nokni borokrok. Pha sal Tripura Laxmi Charan Bhumji tei bini buphayung Prem Kumar Bhumji borokni hathai jagao bolong hogwi buphang kainani thangmani. Phiyaba abo hai jorano Sukanto Bhumji tei bini nokni borokrok phaiwi Laxmi Charan Bhumji tei bini buphayung Prem Kumar Bhumjino butok khlaimani koksil samung. Dol noini choprob laimao sago dukhu mankha Laxmi Charan Bhumji, bini buphayung Prem Kumar Bhumji tei Sukanto Bhumji. Patimungni yagulo sago dukhu mannairokno rohorjakha Komolpur sakham nogo. Phiyaba Laxmi Charan Bhumjini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Kulai sakham nogo. আমরার এখানো আমার দাদুর সম্পত্তি, আমরা পঞ্চায়েত কইরা দুই পঞ্চায়েত, ছোট সময় পঞ্চায়েত, মরাছড়া পঞ্চায়েত লইয়া আমরা বিচার কইরা জায়গাটা আমরা পাইছি। আমরারে পঞ্চায়েতে আদেশ দিছে, এই জায়গাটার মধ্যে তোমরা চারা লাগাও। আমরা চারা লাগানি গেছি, তারপরে তারা পাঁচ ভাই মিলে হঠাৎ করে পাঁচ ভাই ছোট ছোট পোলাপান গুলাই লইয়া, চেয়ার দিন লইয়া ডাইরেক্ট আক্রমণ আমার উপরে। নাম কি তাদের? যে আক্রমণ করেছে তার নাম হচ্ছে, একটা নাম হচ্ছে লক্ষ্মীচরণ, আরেকটা নাম হচ্ছে প্রেম কুমার, আরেকটা নাম হচ্ছে রাজু, রাজকুমার ভূমিজ, আরেকটা নাম হচ্ছে লাল, আরেকজন নাম হচ্ছে রাহুল, আরেকজন নাম হচ্ছে জুটন। আচ্ছা, কতখানি, মানে, কতটুক জায়গা নিয়ে এই অবস্থা? এটা জায়গা হইব এখানে মিলে এমন হয় দেড় পা, আধাখানি দেড় পা, তার মধ্যেই থাকবো জায়গাটা। আমরা 5.5 খানি জায়গাটার মধ্যেই এটা। Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police, phiyaba tabuk sak jora kebono romani koktwma kwrwi. Bureau Report, Chini Khorang.